وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، ثم أما بعد. Оцу веза хиланчу АллахӀа шайн дуьхьа долу вай цхьаьнакхетар. Тахана АллахӀа, алхьамдулиллахӀ, бахьан деш ду вай тахана хӀокху маьждиг чохь вайн гатте ю, къематдийнахь АллахӀа массо а нах вала а вада меттиг боцуш, ден-ненан йиша-вешин вовшийн гӀо дан йиш йоцуш оцу дийнахь Дала паргӀато йойла вайн массарна. Иштта гатдеш йолуш вай маьждиг чохь вай нагахь санна, хӀара телхамаш вай маьждиг чохь лела а деш, маьждигаш вай гатдеш, вайна гатде хьуш иштта дукха вай маьждиг чохь Дала мукъ лахь, къематдийнахь массо а вовшийн цхьа а дан гӀо дан йиш йоцуш оцу дийнахь висинчу хенахь АллахӀа шайн къинхетамца паргӀато йойла Дала мукъ лахь массарна. Дала цу декъах дойла вай дерриге. Тахана хӀара дуьнен чохь вай Дала кхоллар ма дац иштта. Тахана вай бусалбанаш ду багахь бахар теш ма дац, хӀунда أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون боху Дала Къуръан чохь. Багахь тхо бусалба нах ма ду, багахь ла илаха иллаллах бохуш долу дешнаш олу вай бохуш, ламазан хьала охьатаьӀаш ду вай, дика а ду бохуш вай, тӀехула маттарнаш лелош, дегнаш чохь къайле кхиамаш долуш вай, иштта дӀалеларх, АллахӀа шу дитур дуй те, дитур ма дац боху цо. Шаьш ши чӀогӀа зуьйр ма ду боху, массо а агӀор баланаш вай зуьйр ма ду боху. Тахана иштта и долуш долу, тахана гуш ду вай, тахана цхьа зуда дӀайолуш, оцу дукъа тӀаьхьара геннах царна. Вайн тӀаьххьара юха гӀун долу меттиг, вай юьсур долу меттиг и ю-кх тахана. Оцу дуьхьал вай даханчу хенахь эццахь вайн канон дерг хӀун ду дуьнен чохь? Вай динчу хӀуманах. Гулбина бахам карор буй, эццахь карор бац. Хьан гергара нах карор буй, карор бац. Тхех токхам доккха ду аьлла карор буй. Го боккха бу, бӀе боккха бу, паччахь ву хьо, цунна тӀаьхьаваьстина ву, хьалхаваьлла ву аьлла, хӀо хир ду, хир дац. Эццахь карор дерг хӀун ду хьуна аьлча, ахь йина йолуш йолу Ӏамал ю-кх тахана. Цундела аьлла-кх Дала Къуръан чохь: «يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم». Дера ду и доккха де вай даха дезаш дерг, дера ду вай Далла дуьхьал хӀиттинчу хенахь доккха де. Хьо мел чӀогӀа дохковаьлча, хьо мел чӀогӀа хӀинца хьо велхача, мел Ӏункарича гӀо а дийр долуш доккха де ма ду иза. Оцу денахь хьуна гӀо а дийр ма дац, цхьанне хӀуманна, муьлххачу хӀуманна гӀо дийр ду хьуна аьлча, «إلا من أتى الله بقلب سليم», аьлла-кх цо. ЦӀеначу дагаций ша мел еш йолу Ӏамал, ша мел деш долу хӀума, ша мел луш долу сагӀа, Делан дуьхьа, АллахӀ реза вар дуьхьа лелош хилар, оцарна цо гӀо дийр ду-кх, оцу цӀеначу даго гӀо дийр ду-кх, цунна кхечунна гӀо дийр дац. Тахана вайн гуш ма ду, сагӀанаш вай дохуш ду, ламазаш вай деш ду, ла илаха иллаллах бохуш дешнаш вай олуш ду багахь. Амма оцу ла илаха иллаллах бохуш долу дашо чу лоцуш долу маьӀна оцо бохург вай деш дац. Бусалбанаш вай ду олу, а бусалба дин вай лелош дац. ХӀунда бусалбанаш ду бохуш хилча вай, вовшийн тахана дика хила дезаш ду вай, вовшийн йолуш йолу хьагӀанаш дӀаяха езаш ю вай. Делах кхерар, Делах кхоьруш ду ма олу вай массара а, Делах кхоьруш волу стаг муха хила везаш ву? Вай муьлхха а хӀума цхьа таӀзар дийр ма ду, дуьнен чохь Ӏедало цхьа таӀзар дийр ду аьлча, цхьа хӀума леладахь, и хӀума лела ма ца до вай, хӀунда ца до вай? Оцу Ӏедало таӀзар дийр ду бохуш. А тӀаккха хӀара Ӏедал, паччахь, хӀара дуьне, Ӏалам массо а кхолла а кхоьллина Ӏаш волчу АллахӀо, хӀара-м хьарам ду шуна, хӀара-м дахь шуна, иштта таӀзар хир ду шуна, жоьжахати хир ю шуна, хӀара-м Ӏадда а дитина аша, иштта къахьегахь Дала хӀара къинхетамций шу ялсамани дохуьйтур ду аьлча, оцунна вай чот ца йо. ХӀунда ца йо? Вай цӀена Делах кхоьруш ца хилар билгалонаш ю уьш. Делах вай цӀена кхоьруш хилча, Дала хьарам динарг вай гена а доккхур дара, Дала де бохург вай тӀе а лоцур ма дара. Цундела ма аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь шайн асхьабаш гулбина хьехам беш вара иза боху. Хьехамаш бечу хенахь, элира боху цхьацца болу асхьабаша, шаьш иштта Ӏамал йо, шаьш цхьацца зикр до, шаьш хӀоккхул сагӀа ло, шаьш хӀоккхул ло аьлла. Элира боху пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар гӀоле, уггар дезаниг хӀун ду те аьлча, Делах кхерар ду-кх аьлла. И муха хила деза, я РасулаллахӀ, аьлча, тӀаккха элира боху, فأشار بيده إلى قلبه هاهنا аьлла. ТӀаккха цо шен даг тӀе куьг дуьйгӀира боху, التقوى هاهنا аьлла. Делах кхерар хӀоккхахь ду шуна. Делах кхерар хӀоккхахь ду шуна аьлла, шен даг тӀе кхуза де оцу куьг дуьйгӀира боху цо. Цундела тахана массо а адамна хаа дезаш ду вай, хӀорамма хаттар дала дезаш ду шайн даге, хӀай сан кийрара дилха дог. Тахана хьан кийрахь долуш долу дилха даго хьуна хьоьхуш дерг хӀун ду те? Дала де бохург де боху те цо, я дуьнен чохь хьан дегӀан лаам хьоьхуш дерг леладе боху те, оцу хӀуманна самавеш хила дезаш ду вай. А Делах вай кхоьруш далахь а, вай Делах кхоьру бахахь а, АллахӀо хьарам дина долуш хӀума вай гена дала дезаш ду, АллахӀо де бохург вай хьалаца дезаш ду. Тахана гой шуна, вай хьалха а ма дийцара. اشتكى النار إلى الله، قال: يا عزتي وجلالي، أكل بعضي بعضا аьлла. ЖоьжахӀатте шайн бала белхийначохь вай хьалха а ма дилхара. Ша ма чӀогӀа йохйина-кх ахь, ша ма чӀогӀа йогӀу ю-кх. Цхьана дакъано важа дакъа яа а йолуш, ша шена а лалуш яц хӀара йогӀу, жоьжахатин йогӀу аьлла, жоьжахатино шайн бала белхийра боху АллахӀе. ТӀаккха вай ма элира, цо паргӀато цунна пурба делира, цкъа шайн кийра гӀатто аьлла. Кийрара йогӀу ара а ца йоллуьйтуш гӀатта елахьане, вай дийнахь са муха даккха, цкъа са муха даккха вай аьлла. Иштта са доккхуш санна цкъа са даккхалахьане аьлла, пурба делира боху цуьнга АллахӀо. Аьхке, ахь са доккхучу хенахь кийрара йогӀу ара а ца йоллуьйтуш. Иштта кхин цкъа а са даккхалахьане, Ӏайса Ӏа тӀедеъначу хенахь, хьайн кийрара йогӀу кхин а чӀогӀа ларъеш аьлла. Цундела Ӏай вайн малх кхета, амма чӀогӀа йохка ца ло. Аьхке вайн малх кхетчахьана мацалла чӀогӀа йохлой, таханлерчу дийнахь арахь йолуш йолу йогӀу вай лалуш дац тахана. ЙогӀу хӀун дийр дара те боху, цхьаъ ӀиндагӀе ваьлча ву, важа мохе волчу, важа хин къорба тӀе волчу ву тахана. А йогӀу тахана жоьжахатино шайга бага гӀатто Дала пурба делла цунна, амма йогӀу ара а ца йоллуьйтуш пурба делла. ТӀаккха оцу чу даханчу хенахь оцу чохь, оцу чу дахана, тӀаккха сатохалур дуй те вайна? ХӀокху дуьнен чохь вайна сатохалур ду. Дуьнен чохь кӀел вала ӀиндагӀ ду хьуна, цхьана кхоъ хӀума ду Дала хӀокху дуьнен чохь хьох бина къинхетам йогӀунах. ӀиндагӀ делла цо хьуна, Шийла мох белла цунна, малхий делла. А жоьжахати хир дуй те хи? Валлахи, биллахи, дац, вай Ӏамал ца яхь хӀума. Вайн хаа дезаш ма ду. Оцу жоьжахати тӀехула ваьлла а бай цхьа а ваха везаш вац, цундела ма аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «يضرب الصراط بين ظهري جهنم», аьлла. И сират тӀай тӀехула вай массо а дехьа вала везаш ма ву, амма и сират тӀай дӀадохуш дац шуна, шерачу новкъахула дохуш дац шуна, аьлла цо вай. Мичахула ду те дӀадохуш? Бухахь жоьжахати йолуш тӀехула ду-кх и сират тӀай. Оцу тӀехула массо а дехьа вала везаш ву. А и сират тӀай муха ду те, шоьра ду те, я селло ю те, оцу тӀехь хӀун ду те оцу тӀехула? Аьлла-кх пайхамарс: «أدق من الشعر وأحد من السيف», аьлла. Тарал ира а ма ду и, чанал биткъий а ма ду и тай. Оцу тӀехула шаьш дехьа долуш долу де дагадаийталаш шуна. ТӀаккха шу дог, Делах дог кхоьрур ду шуна, аьлла шуна цо. Тахана вай кешнашка даханчу хенахь а жимма ийманаш чӀагӀло вай, вайна хӀокху керта ван везаш ву-кх аьлла дагадогӀу вайна. Кешнашна букъ ма тоьхна, вовшийн шунаш къийса вай дилло, вовшийн хьаьгӀаш боданаш чӀагӀбай вай дилло, дуьхь-дуьхьал кхеттачу хенахь вайл дика нах тхо букъ тоьхча, вайл чӀогӀа даккхий мах кхийса хуьлу, тӀаккха Делах кхерар ма ца хуьлу иза. Тахана пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хилла, Делах кхерар даг чу а деллан, цкъаццо мунафикъал даг чу догӀуш, юха Делах кхерар даг чу догӀуш. Иштта хир вуй те? Цхьана наха шалхо лелош, юха Делах кхера бохуш, мал маьждиге ваха ламаз деш, я кхечахьа гӀуш, я маьждиг чу гӀо юккъехь охьа а хаьа, я цаьрца ламаз дай, юха царна букъ ма тоьхна, я кхин лелош, я мос бетташ, я гал мел даьлла деш, я нахана питанаш куьйгаш, дуьхьал хаза дуьйцуш, тӀаьхьаш букъ тоьхна кхиниг дуьйцуш. Иштта а волуш, Делах кхоьруш, ламаз, марха а деш, иштта ши ийман цхьана даг чохь хир ду аьлла, пайхамарс элира, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана даг чохь ийман, мунафикъалла гуллур дац шуна, элира. Ламаз дийр ду шуна, марханаш кхобур ду, закаташ лур ду, сагӀанаш дохур ду, массарна хьесталуш гур ву хьуна, амма бакъду цунна кӀийрар дог цӀена дацахь, Аллахьна гуш ма ду, хӀунда يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Ахь багахь дуьйцуш дерг гуш ма ду цунна, хьан дагахь къайла а даьккхина, нахана къайла а даьккхина, мел чӀогӀа хьан даг чу доллух, и Аллахьна хууш ма дай. Оцу Аллахьа вай даг чу хьоьжучу хенахь, вай дегнаш цӀена долуш хьажийла Аллахь вай массеран дегнаш чу. Цундела вай Делах кхоьруш вай далахь а, вай дегнаш цӀандина, я еш вай еш йолу Ӏамал. Амма бакъду тахана, Делах кхоьру бохуш багахь а хилча, лелош кхиниг хилча, тӀаккха Делах кхоьруш ма ца хуьлу вай. Цундела ма аьлла, Хьанзал бохуш хилла цхьа сахьаби, Дела реза хуьлийла цунна. Пайхамар цхьана дийнахь чӀогӀа хьехамаш беш вара боху, Хьанзал чӀогӀа вилхира боху. Цо элира боху цуьнга: «Ойла елаш шуна», аьлла, цо чӀогӀа мохь туьйхира боху. Юха пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, «Ойла елаш шуна», аьллачу хенахь, юха пайхамар кхидӀа хӀумма а ца олуш вилхира боху. Берриг асхьабаш белхаш бара боху, ван хьуна хӀун хилла те? ДӀа мел дахана къинош Дала гечдина а хилча, и мел догӀу долчу къиношна Дала гечдина а хилча, вайна Дала ваийтина пайхамар а хилча, ялсамане чохь массо а умматашах, массо а пайхамаршах уггар хьалха шайн уммат тӀаьхьа хӀоттийна, ялсамане гӀур волуш пайхамар а хилча, хӀунда велха те? ХӀун олуш ду те бохуш, велхаш хилла боху. Юха а, хӀай нах, ойла елаш шуна аьлла, юха а вилхира боху иза. ШозлагӀа, кхузлагӀа вилхича, цара элира боху: «يا رسول الله، ما بك, хӀай Делан элча, хӀун ду те хьуна хилларг?» аьлча. Ша-м къематдийнахь Далла дуьхьал хӀоьттинчу хенахь, оцу массо а маьхьшар майдан тӀе вай дӀагулдинчу хенахь, цхьа тоба жоьжахатин чу текхо йолийча, важа тоба ялсаманин чу текхо йолийча, шайн умматехь болу болуш болу нах жоьжахати текхабар ма лалур дац шайна. Ша муха хьазар ву те цаьрга бохуш, оцу дийнахь ойла еш велхаш вара ша-м, элира боху. ТӀаккха элира боху: «Я РасулаллахӀ, дийцахьа шена, шаьш хьан умматах хин долу хӀума дийцахьа шена, хьан уммате ялсамане гӀур долу хӀума дийцахьа», аьлча. Ма хала ду-кх аьлла, вилхира боху и Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам. «Дийцахьа, я РасулаллахӀ, أخبرنا يا رسول الله, дийцахьа, хӀумма дац, шаьш лело хьовсур дара», аьлча. Элира боху цо, мацазза велха а йохна, тӀаьххьара элира боху цо: «Ша эрна ду хӀунда? Дала шега аьлла дела, بلغ عني, Дала тӀедиллина ма ду соьга: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك، فإن لم تفعل فما بلغت رسالته». ХӀай Делан элча, АллахӀа хьайна тӀедиллина дӀакхайкхаделахь, ахьа нагахь санна дӀа ца кхайкхадахь, АллахӀа хьуна доьссина долуш долу элчалла ахь кхочуш ца до хьуна, والله يعصمك من الناس, наха дуьйцуш долу, наха олуш долу хӀуманашха ша хьо ларвийр ву хьуна, хьайна тӀедиллина дӀакхайкхаделахь аьлла долуш дела. И цундела ша дӀа ма олу шоьга, ма хала хир ду-кх и сан умматан лардан. Дийцахьа юха аьлча, элира боху цо. Шен умматехь цхьа зама йогӀур ма ю аьлла. ХӀинца вай хьалха аьлла а элира иза: «لا يبقى من الإسلام إلا اسما ولا من القرآن إلا رسما». Иштта и зама, оцу хьадисах хьадалла и дакъа цо. Деха хьадис ду и, цо хьадалла, оцу хьадисах цо элира: къематде герга диъначу хенахь бусалба динах а цуьнан цӀе а бан юьсур ма яц, Къуръанах а наха доьшуш хир ду, шортта Ӏелам нах хир бу, дукхах берш жоьжахати бахка кечбелла хир бу. ХӀунда а тахана гуш ду-кх вайна. Тахана нахана хьесталуш ду вай АллахӀан чулла чӀогӀа даккха вай, АллахӀан хьалха доьгӀначу хенахь. АллахӀа вада хьан гӀа а вай, хьан хьаставелча цуьнгара яккха хьан ялсамане, цуьнгара баккха хьан къинхетам эр ма ду вайга. Цундела тахана самадовла деза вай. Цо элира, цхьа зама йогӀур ю-кх шайн умматехь аьлла, тӀаьххьара велхаш, дийцахьа, хӀумма дац аьлла Делан элчано. Шайн уммат чӀогӀа ламаз деш хир бу уьш, ламаз деш боху гу дохьна аьлла, де бохуш хьала охьатаьӀаш хир бу уьш. СагӀанаш ло бохуш хир бу уьш, сагӀа ло бохуш, дӀасамаш кхуьйсуш хир бу уьш, рицкъанаш эрна хӀаллакдеш. Нияташ цӀена доцуш, и мунафикъалла даг чу а диллина, Делан дуьхьа доцуш, нахана хьалха моттаргӀашна хӀуманаш лелош хир бу шайн умматехь цхьа нах. Уьш шортта а хир бу шайн умматехь. Цундела велхара ша-м аьлла, элира боху. И хӀунда вилхина? Шех къинхеташ вилхина ма вац иза. Вайх къинхеташ вилхина ма ву иза. ТӀаккха вай Далла дуьхьал даханчу хенахь вай хӀун ала дезаш ду? Вай муха Далла хьалха хӀитта дезаш ду? Оцу дийнахь вай ойла ян ма еза. Каш чу вай дийшинчу хенахь вайн цхьаллиг цхьана хӀуманах гӀо дийр ма дац, вай йина Ӏамало а бай. Цундела вай каш дуьхьал, вай каш чу дийшале, вай лелош йолу Ӏамал тӀе а еш, вайна тӀехь биш болу вераш а, вайна доӀа дан дог догӀуш долчу хьолехь а бича Далла дуьхьал дан хьовса дийш ду-кх вай. Оцу АллахӀо и цӀена дегнаш кийра дохкийла-кх вайн массарна. Цхьана гӀалат ца волуш, гал ца волуш цхьа а вац цунна, пайхамарца ма-аллара: «كل بنو آدم خطاء». Массо а адам тӀаьхье гӀалаташ буьйлуш ма бу, делахь а «خير الخطائين التوابون». Церан диканаш муьлш бу хьуна аьлча, тоба деш, дохко болуш, шаьш лелийначунна дохко болуш берш бу-кх. Цундела гӀалаташ вайгара долуш ду, амма бакъду, тахана и долуш долу гӀалаташ вай хӀинца а дина сама а долла, вай Далла дуьхьал даххале хӀинца сама ца долахь. Оцу дийнахь «فأنى له الذكرى» боху Дала. «ويومئذ يتذكر الإنسان فأنى له الذكرى». Оцу дийнахь адам самадер ма ду, дохко а дер ма ду, амма АллахӀо боху, ма пайда хир бац цунна эццахь дохко валаро. Ма паргӀато йийр яц цунна эццахь дохко валаро. ТӀаккха хӀунда эццахь дохко муха волу иза, цунна юхаверза некъ ма бац. Къематде деанчул тӀаьхьа цхьа а некъ бац. Ши некъ бу-кх цаьрга, я ялсамане даха дезаш ду вай, я жоьжахати даха дезаш ду вай. Цундела и де вайна дика ойла а еш, и сурт тӀе чоьнал дитӀа долуш долу, тарал ира долуш долу сурт тӀе тӀехула вай дехьа муха дер ду те, вай дехьа даккха хӀуш болу некъ хӀун бу те, Ӏамал хӀун ю те, вай лелош дерг хӀун ду те, хьарам рицкъанашций гайнаш юьйш лелаш ду те, тӀедухург хьарамца ду те, хьаналца ду те, лохошца вай муха ду те, нахаца муха ду те вай, хьан кийрара дог, хьайна дезаш дерг хьайн бусалба вешина дезаш ду те, дац те бохуш, дегнаш цӀандина вай иштта дӀадахьа вацахь, Дала мукъ лахь, къематдийнахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀай шайн уммати, уммати бохуш, хьан АллахӀа шафаӀат дан пурба а делла, цунций оцу ялсамане гӀур ду-кх вай, Дала мукъ лахь, Дала дегнаш вай нагахь санна цӀандахь. Оцу АллахӀо чу гулдала сагӀана вайна пурба даларх тера къематдийнахь Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматан кӀел гулдан цӀена дегнаш долуш вай дуьнен чохь йоккхуш йолу зама яккха пурба лол вайн массарна. أجارني الله تعالى لي ولكم إنه الغفور الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Хастам бу оцу АллахӀана, ша цхьаъ бен волуш волчу АллахӀана хастам бу. Иштта хӀара бусалба дин вайна дала а делла, бусалба дин тӀе вай дерзийначу АллахӀана бу хастам. ХӀунда вай ма-дарра: «كنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها». Оцу жоьжахати тӀе чу эгна дохуш, оцу йисте токханахь ма-дарра шу, амма АллахӀа шуна пайхамар ваийтина. Муха ваийтира иза? «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Ша пайхамар ваийтина ма вацара, шух къинхетам бан, шу кӀелхьардаха а бахьана долуш бен ваийтина ма вацара, иштта вайна пайхамар ваийтина, я, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца вай кӀелхьардаьхна, цо муха даьхна, хӀара хаза маьрша бусалба дин ислам вайна далар. Ислам бохуш долчун маьӀна вай дийца ма дийцина, ислам цхьана массо а зуламах, массо а харцонах, массо а хьагӀ-бозанах цӀена долуш долу хӀуманах ислам олу. И ислам вай дегнаш чохь ду дац массо а хьаьжчхьана, хӀора адамо, цхьана стагане хаьттина хилла цхьана Ӏелам стаге. Нахана юкъахь барт бан, нахана юкъахь хьехам бан лаьаш вара-кх ша. Ша нахана юкъахь барт муха бийр бара аьлла-кх цо. Ахьа нахана хьехам балале цкъа дуьххьара хьайн дагна хьехам бе, тӀаккха хӀораммо шай-шайн дагна хьехам бичхьана, адам массо а нисделла барт хила дӀагӀур ду хьуна аьлла. И санна вай нисделчхьана Дала мукъ лахь, Дала вайна барт хилийтур бу, диканиг хилийтур ду, иман берг хилийтур ду. Амма бакъду вай вовшийн дегнаш, хьагӀ-бозанаш дегнаш чу а йохкина вай лелахь. Вай деш долу Ӏамал, вай еш йолу Ӏамал массо а эрна хир ю шуна, пайхамарца ма аьлла, вовшийн хьагӀ-боза дӀа а ца йоккхуш, вовшийн тӀаьхьаш луьйш, вовшийн дуьхьал хезча дика а долуш, букъ тоьхча вовшийн, вон болчу нехан Ӏамал муха хир ю те аьлча, дечиг гулдина, дина, дина, оцу цӀерга а кхоссина, дечиг дагийта хӀума йисар яра аьлла, йисар яцара аьлла. Къематдийнахь Далла дуьхьал ваханчохь иштта чим эцна Далла дуьхьал гӀур ву-кх, цхьа а пайда боцуш аьлла. Дала лардойла вай оцу дийнахь. Хала де ма ду вайна иза. «يوم تقلب وجوههم في النار قالوا يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول». Къематдийнахь Далла дуьхьал даханчу хенахь, юьхьара жоьжахати чу кхуьйсучу хенахь, эр ду боху цара оцу дийнахь: «ХӀай везан Дела, воккхун дегӀ, ма боккха бала бу-кх, ма боккха бохам бу-кх хьуна. ХӀай АллахӀ, Дала тхуна ваийтина волуш волу, къинхетамца ваийтина волуш волу элчанна муьтӀахь хила делара тхо, ма хӀара-м тӀедогӀур дацара тхуна». Иштта ийна тӀедогӀу долуш ду массарна. ТӀаккха цара эр ма ду: «قالوا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا». Дала хьан бохуш ма ду Къуръан чохь. Вай ду-кх цо хӀинца, вай хӀокху заманчохь къаьсттина уггар хьалха Ӏелам нах бу бохуш, тӀаккха вайна юкъахь долуш ду-кх иза. ТӀаккха оцу дийнахь эр ду-кх цара: «ХӀай, я Рабби, везан Дела, тхо муьтӀахь хиларх, тхайн элашна, тхайн хьаькамашна, царна муьтӀахь хила хьо вицвира оха, царна хьеста а луш, ахь де боху тӀаьхьа теттира оха, я Раббана, эццахь дохко бан пайда хир буй, валлахӀи, биллахӀи, хир бац, тахана вай дохко ца долахь». Цундела АллахӀ боху хьалха а доккхуш, цунна тӀе вай цхьанне хӀуманна дуьхьал дохуш, вай шариӀат, бусалба дин вай нагахь санна бусалбанаш ду бохуш вай делахь, Делах кхерар вай дегнаш чохь ду бохахь, АллахӀ боху хьалха даккха дезаш ду вай, цул тӀаьхьа дисинарш дӀадаха дезаш ду. ХӀунда а вай дерриге Далла дуьхьал даха дезаш ма ду. Цундела иза АллахӀа вай дегнаш цӀандойла массеран. АллахӀа нахана хьестарал дӀа а даьккхина, АллахӀа шайна хьастар дегнаш долийла вай массарна. ЦӀенчу дагтий Далла дуьхьал даханчу хенахь, тӀуба аьлла мохь тоьхна, ма декъала хили хӀара тоба, ма декъала хили хӀара тоба аьлла, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чохь ша волчу заман чохь цуьнга олуш ма хилла, Дала тӀера Жабраил-малик даийтуш ма хилла цунна. Жабраил-малик даийти, доӀа дий хьайна, ахь доӀа дахь валийтигал хьа а еллера, Дала хьан доӀан жоп лур ма ду хьуна аьлча, доӀа ца деш Далла дуьхьал гӀур волуш ма ву пайхамар. Ваха ма вахана иза. ХӀунда вахана и Далла дуьхьал? Къематдийнахь Далла дуьхьал ша ваханчу хенахь, массо а уммат делхачу хенахь, вай карахь долуш долу жима бер кхоссарна охьадоуьйтур долуш ду нанас оцу дийнахь. Мел доккха де ду вайна тӀедаа дезаш. Массо а вовшийн дӀа а уьдур ву, дас, нанас, йиш, ваша, цхьаллиг цхьана пайхамарца, Шайн накъосташна, шайн доьзална гӀо дан йиш йоцуш де ма ду иза. Вай Мухьаммад пайхамар хӀун эр долуш ду оцу дийнахь? Эццахь суждане охьавужур ву боху иза. Йо, суждане охьавоьжча хьалатаьӀар вац боху йоьлхуш гуттар а. Массо а пайхамарша нафси, нафси бохуш, сан дегӀ, сан дегӀ кӀелхьара муха дер дара те, жоьжахатин бохуш хир бу боху, а пайхамарша эр ду боху: уммати, уммати, ва уммата. Сан уммат дехар хьо, я Рабби, везан Дела, сан уммат дехар хьо. Вай доьхуш ма ву, а вай цу умматах хила гӀерташ дац тахана. Цо боху вайга хьагӀ дӀаяхьара, дегнаш цӀандахьара боху, а вай дӀадохуш дац. Вовшашца къийса ма къийсахьара, вовшийн шунаш ма къийсахьара, вовшийн дика хилахьара боху, а вай имаш дӀадохуш дац. Вайн диц ма ло Дала а, пайхамара а болу, диц ма ло вайн къовсар тӀе даьлча. ТӀаккха вай Делах кхерар дагчу долу хьовса дезаш ма ду.